Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфир информацион рауагъд абон студи Кокойты Анжела ӕмӕ бакӕсут абон нӕ республикӕ ӕрцӕугӕ цаутӕм. Ирон традицитӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ Хуссар Ирыстоны социалон уавӕрыл дзырд цыд президент Гаглойты Алан ӕмӕ Аланты Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕрдар Тыбылты Леониды фембӕлды рӕстӕджы. Фембӕлды ма ӕрдзырдтой Дзӕуджыхъӕуы ирӕтты уӕлдӕр советы уанелы фӕстиуджытыл дӕр. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцыд ӕхсӕнадон уавӕрмӕ, фыдракӕндтыты ныхмӕ тох ӕмӕ ӕндӕр фарстытӕм. Бӕстондӕрӕй фембӕлдӕй Коцты Заринӕ ӕрмӕг. Президент Гаглойты Алан фембӕлд ӕхсӕнадӕмон змӕлд Аланты Ныхасы Хуссар Ирыстоны хъӕды сӕргълӕууӕг Тыбылты Леонидимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд ирон адӕмы традицитӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ республикӕйы ӕхсӕнадон уавӕры фарстыл. Афтӕ ма Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕнадӕмон змӕлд Аланты Ныхасы уанелы хатдзӕгтыл дӕр. Йӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ Тыбылты Леонид фӕстаг бацӕттӕ кодта президент Гаглойты Аланы номыл. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта Тыбылты Леонидӕн ӕхсӕнадӕмон змӕлд Аланты Ныхасы фӕлгӕтты йӕ активон куысты тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма банысан кодта съезды дзырд цы фарстытыл цыд, уыдон ахсджиагдзинад ӕмӕ фыстӕджы размӕгонд цы фӕндтӕ ӕрцыдысты, уыдонмӕ ӕркӕсынмӕ цӕттӕ кӕй у, уый дӕр. Получил ваш документ, ознакомились. Предложения мы, конечно, принимаем. Мы готовы всегда быть рядом, всегда поддерживать организацию. Вместе с тем есть вопросы, которые нам сегодня в ходе рабочей встречи предстоит обсудить. Уверен, что мы найдем решение. Тыбылты Леонид дӕр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн организацийӕн цы стыр ӕххуыс кӕны, уый тыххӕй. Аланты ныхас разлӕууы серьезон хӕстӕ. Съезд равдыста, мах цырд кӕй хъӕуы, уӕлдайдӕр та республикӕйы цы процесстӕ цӕуы, уыдон хынцгӕйӕ, кӕцытӕ ӕндавынц нӕ цардыл, банысан кодта Тыбылты Леонид. Мы завтра собираем заседание Координационного совета нашего отделения Стыр Ныхаса. И будут обсуждены множество вопросов, в том числе и вопросы ӕгъдауа. Ӕгъдау, нӕхи ирон ӕгъдауы алыварс нӕм уыдзӕнис ныхас. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны криминогенон уавӕрмӕ. Дзырд цыд ӕхсӕнады сӕвзӕргӕ уавӕрыл дӕр, уыдон нымӕцы фыдракӕндты ныхмӕ лӕууыны фӕдыл дӕр. Президент банысан кодта, фыдгӕнджыты ныхмӕ карзӕй архайын кӕй хъӕуы ӕмӕ карзӕй кӕй тох кӕндзысты закъонады фӕлгӕтты ӕмӕ аххосджынтӕ ӕмбӕлон ӕфхӕрд кӕй цӕудзысты, уый. Ӕхсӕнады иудзинад ӕмӕ Хуссар Ирыстоны кад бахъахъхъӕныны сты хицауады сӕйрагдӕр хӕстӕ ӕмӕ закъон ӕмӕ фӕтк фехалыны ныхмӕ дӕр тох цӕудзӕн карзӕй. Республикӕйы сабырад ӕмӕ стабилондзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Уымӕй уӕлдай Гаглойты Талан ӕрдзырдта социалон хызӕгты фӕсномыг аккаунтты архайды фарсты фӕдыл дӕр. Уыдон парахат кӕнынц мӕнг информаци ӕмӕ ӕхсӕнады тауынц фыдӕхдзинад. Сӕрмагонд хъусдард аздахын хъӕуы фӕсномыг каналты хицӕуттӕм ӕмӕ автортӕм, кӕцытӕ кӕнынц халӕн куыст, дихтӕ кӕнынц ӕхсӕнады ӕмӕ зиан хӕссынц Республикӕ Хуссар Ирыстоны кад ӕмӕ номӕн. Барадхъахъхъӕнӕг органтӕ лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты сӕ архайдмӕ ӕмӕ аххосджынтӕ бӕрндзинадмӕ конд кӕндзысты, банысан кодта президент. Коцты Заринӕ, Бететы Алим, Гуырдзыттаты Сӕрмӕт информацион рауагъды абон. Президент Гаглойты Алан Никарагуайы хӕдбардзинады боны цытӕн арфӕ ракодта Никарагуайы сӕргълӕууӕг Даниэл Ортегӕн. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны адӕм бузныг сты ӕмӕ хъуыды кӕнынц, нӕ историйы иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджы нын Никарагуа цы ӕххуыс бакодта, уый. Загъта йын фидар ӕнӕниздзинад ӕмӕ йӕ паддзахадон архайды ног ӕнтыстытӕ, хӕларадон Никарагуайы адӕмӕн та сабырад, хӕрзиуджыты ӕмӕ размӕцыды фӕндиӕгтӕ. Президент Гаглойты Алан ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министр Мамытаты Вахтанджы кусӕгон фембӕлды дзырд цыд хъӕууонхӕдзарадон техникӕйы модернизаци ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады къабазы ногдзинӕдты фарстытыл. Министр йӕ хъус ӕрдардта техникон парк баххӕст кӕнынмӕ ӕмӕ хӕстгонд ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысӕй. Президент Гаглойты Аланӕн кусӕгон фембӕлд уыд хъӕууон хӕдзарады министр Мамытаты Вахтангимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд техникон парк сног кӕнын ӕмӕ аграрон секторы размӕцыды фарсты фӕдыл. Министр сӕрмагонд хъусдард аздӕхта ногӕй техникӕйы ифтонг кӕй ӕрцыдысты, уымӕ. Ахӕм фадат сын фӕзынд паддзахады сӕргълӕууӕджы ӕххуысы фӕстиуӕгӕн. Гаглойты Аланы хъӕппӕрисӕй Национ банк хъӕууон хӕдзарады министрадӕн кредит радта ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ самал кӕныны тыххӕй. Ӕртӕ трактор райстам, кӕм нӕ сты бынатыл трактортӕ. Уӕлӕ Госрезервы мидӕгӕй цӕгъорӕдтам, цӕмӕй хурмӕ дӕр ма уой, иу дӕр ма уой. Афтӕ нын къуырийы фӕлбӕрц цӕудзӕн агрегаттӕ. Навесной оборудование, уымӕдзӕни бутӕттӕ, уымӕдзӕни культиватор, афтӕ ма ӕрцӕудзӕни фондз бригадӕйы республикӕйы Ирагропромсервизӕн фондз бригадӕ. Фондз пресс-подушек уӕхи дӕр тыхсын кодтаиккой, тынг тыхстыстӕм пресс-подушектыл, тынг. Рагӕй фӕстӕмӕ. Мӕ фондз пресс-подушек, мӕ фондз косилка, алы бригадамӕ дӕр ратдзыстӕм иу. Уый значит куыд? Знаурский районы нын дыууӕ бригада, дыууӕ пресс-подушек уырдӕм ацӕудзӕни. Мӕ дыууӕ косилка. Афтӕ Цхинвалский районы дӕр и дыууӕ бригада, кӕцы Дменисы уыди бригада, мӕнӕн Учырги коме, Арцеу, Бихъар, Гром, Дменис, Хелчуа, Сатихъар, Къухат, иу техника дӕр нӕм нӕй. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, ног техникӕ ахъаз у хъӕууон хӕдзарадӕн ӕнтыстджын размӕцыдӕн. Министр ӕрдзырдта тауӕн куыстытӕ бакӕныны фӕдыл ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ хъӕууон хӕдзарады историйы ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ никуыма уыд. Дыууӕ тонны ластон мӕнӕу, Туранус, Елита. Мӕ тынг тыллӕг радта, тынг тыллӕг радта 600 гектарӕй. Мӕ ацтӕккӕ ласынц в основном мӕ аластой. Иу гектарӕй 600? 600. Кӕцы история Южный Осетия нӕ зоны? Никуы нӕ. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мыггаг фылдӕр байтыдтой Ленингоры районы быдыртӕм. Цъинагар дзы аластой в основном бирӕ. Ам дӕр дзы ӕлхӕнынц уе Знауыры районтӕ. Мӕнӕ фидӕнмӕ уыдзӕни дзӕбӕх урожай уже республикӕйы. Афтӕ ма ноджы нылласта знауыраг лӕппу Гатыгкотӕй. Уымӕн та ӕндӕр сорты уый дӕр 40 тур райста. Уый дӕр ӕй тауинагӕн ӕй кӕны. Мӕнӕн уже будущий республикӕйы тауинаг хорз уыдзӕн, баивдзӕн тауинаг. Мӕнӕ скӕй ластон уыди элита. Фондзас мела дӕ бон у мӕ тауай. Йӕхӕдӕг йӕхи сӕндӕтты. О, о. Тынг хорз уый. Мамытаты Вахтанг ма фехъусын кодта, зӕгъгӕ, тыллӕг ӕфснайыны куысттӕ бакодтой ӕнӕкъуыхцытӕй. Быдыртӕ байтыдтой ӕмӕ тыллӕг дӕр ӕркарстой афоныл. Нӕ бон куыд уыди, техниконӕй куыд амыдта мӕ погодӕтӕ, афтӕ алцыдӕр цыди дзӕбӕх. Тыд дӕр, таугӕ дӕр, хуым дӕр бакодтам нормально. Куыд куыстам, афтӕ нын иуылдӕр ацыди нормально. Ошиоз мӕнӕ-иу куыд стыхстысты, ошиоз ахӕм тыхсинаг нӕ федтон. Мӕнмӕ дӕр иу зӕгътой, тыхсын кодтой, фарстой, фӕкӕсын, фӕкӕсын, ошиоз мӕнӕ ӕвӕццӕгӕн иу куыст иннӕ куыстӕн йӕхи ивта, кӕрӕдзи фарста. Уыдыстӕм сӕ уӕлхъус иуылдӕр, проверка сӕ кодтам тынг. Мӕнӕ сервизец лӕппуйы сӕвӕрдтон, йе цӕрӕнбон бирӕ, молодой лӕппу, мӕ дзы мӕ зӕрдӕ баради тынг. Мӕнӕ кӕмӕй? О, испытательный срок ӕмӕ йын Алан Эдуардович йӕ сфидар кӕндзӕн. Гаглойты Алан растыл банымадта Мамытаты Вахтангы хъуыды ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, къухдариуӕггӕнӕг куы уына кусӕгӕн йӕ бон аразын у, уӕд ын фадат раттын хъӕуы йӕ плӕнттӕ сӕххӕст кӕнынӕн. Адӕймаг йӕ куыст куы кӕна, мӕ результат куы ӕвдиса, мӕ бӕрӕг куы уа, кусын ӕй фӕнды, мӕ нӕ зивӕг кӕны. Уӕд ӕй хъӕуы размӕ кӕнын, йӕ фарсмӕ лӕууын, сӕмӕн. Стӕй уӕлдайдӕр ахӕм сферӕйы, куыд хъӕууон хӕдзарад. Мӕ ма взонг адӕм, взонг лӕппутӕ уый не Паддзахады сӕргълӕууӕг ма ӕрдзырдта Джерипойнаг донхӕрӕны доны къанауы уавӕры фарстыл дӕр. Бакуыстой цӕсгомджын куыст, мӕ кусынц. Арцеуы цыдӕриддӕр иууылдӕр ссыгъдӕг кодтой. Так что махырдыгӕй фарс иу грамм дӕр никӕцӕй, что дон афтӕ искӕдӕм цӕуы кӕнӕ исты. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта паддзахадон унитарон куыстуат Мелиораци ӕмӕ Водоканалы кусджытӕн сӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Министр дӕр йӕхи рады бузныджы ныхӕстӕ загъта Гаглойты Аланӕн, хъӕууон хӕдзарадӕн ахӕм ӕххуыс кӕй бакодта, уый тыххӕй. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл хӕсбарджын Джиоты Аэлитӕ йӕ куысты фӕдыл хыгъд радта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн ӕнахъомты барты ӕмӕ цымыдистӕ хъахъхъӕныны фӕстиуджыты тыххӕй. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы ӕхсӕнадӕмон ӕмархайд, бинонты ӕнӕразыдзинад, ахуырад ӕмӕ медицинон ӕххуысы фарстытӕм. Президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын йӕ архайды сӕйраг фӕдыздӕхӕнты куысты хатдзӕгтӕ ӕмӕ проблемӕты фӕдыл радзырдта президентӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг Джиоты Аэлитӕйӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕныны къабазы цы фарстытӕ фӕзыны, уыдон се ппӕт дӕр скъуыддзаггонд цӕуынц ӕнтыстджынӕй. Начну с благодарности и от себя лично, от имени родителей и от всех наших жителей, которые мне высказывают слова благодарности за то, что у нас это направление полностью закрыто. И те вопросы и те проблемы, которые появляются, оперативно реагируете и решаете. Хыгъды Доклады фыст ӕрцыдысты куысты хицӕн фӕдыздӕхӕнтӕ, кӕцыты нысан у ӕнахъомты бартӕ ӕмӕ цымыдистӕ хъахъхъӕнын. Для того, чтобы понять, какие у нас есть проблемы, в первую очередь мы проводим именно мониторинг как дошкольными учреждениями, так и со школьными учреждениями. Мы встречаемся с воспитанниками, с учащимися, с учителями, с родителями и выявляем тот ракурс и тот вектор работы, где необходимо больше всего прорабатывать. Мы проводим с ними тренинги, проводим о том, что существуют на сегодняшний день и разрушительные контенты, которые влияют как раз на то, что происходит с нашими детьми. Именно работа межведомственного взаимодействия для нас необходима. И то, о чем я вот сказала, самая главная задача уполномоченного состоит в том, чтобы мы смогли вот этот механизм создать. Куыст цӕуы ӕххӕстгӕнӕн хицауады, прокуратурӕ ӕмӕ тӕрхондоны инстанцитимӕ дӕр. Доклады сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон архайдмӕ. Мы подписали меморандум о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи с Марией Алексеевной Беловой, уполномоченным при президенте Российской Федерации по правам ребенка. И на основании этого подписанного меморандума сразу же сюда были присланы бригада из федеральных клиник неврологов, психологов, педагогов. Были потом по вашему приглашению, когда они сюда приехали, нам вручили эти сертификаты, помощь для нас. И дальнейшие наши встречи тоже основываются на том, чтобы мы продолжали наше взаимное сотрудничество. Помимо этого, мы подписали меморандумы и с уполномоченным по правам ребенка Республики Дагестан, Республики Абхазия. Мы участвуем ежегодно на международной научно-практической конференции. Это приглашает нас уполномоченный по правам человека Российской Федерации Татьяна Николаевна Москалькова. И самое главное для нас вот эта площадка очень, очень такая, она нужна и необходима для того, чтобы наш институт уполномоченного смог бы в дальнейшем взаимодействовать с другими коллегами. Вот с Республикой Кения у нас была тоже договоренность. И, естественно, с двумя республиками, которые признали независимость Республики Южная Осетия. Это у нас была встреча с Москвой, в Москве из посольства Никарагуа и Боливарианской республики. Венесуэла. И вот сейчас, когда в очередной раз мы будем в октябре на этой конференции, я думаю, что мы уже сможем подписать с ними этот договор. Куыст цӕуы ӕмбӕстӕгты куырдиӕтты фӕдыл дӕр, кӕцытӕн сӕ фылдӕр хай у бинонты ӕхсӕн конфликттӕ, ахуырад ӕмӕ ӕнӕниздзинадыл баст. На сегодняшний момент у нас 521 заявление. И в основном эти заявления, они являются именно 3,2% это семейное неблагополучие, это внутриличностные конфликты, межличностные конфликты. Следующее это именно право на образование детей, это где порушено право на образование. Есть также заявления, которые касаются именно права на охрану здоровья. В том числе у нас есть на безопасность жизнедеятельности детей и право на жилищное обеспечение. Сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын ӕрдзырдта скъолаты иу сывӕллонмӕ иннӕ ахуыргӕнинӕгты агрессивон ахасты проблемӕйы фӕдыл дӕр. Именно при проверках и в школах, и в школьных учреждениях, и заявления от родителей, это есть именно где ущемляют наших деток. Вот такая травля происходит в школах, и поэтому для того, чтобы понять, какие у нас есть проблемы, в первую очередь мы проводим именно мониторинг как дошкольными учреждениями, так и со школьными учреждениями. Мы встречаемся с воспитанниками, с учащимися, с учителями, с родителями и выявляем тот ракурс и тот вектор работы, где необходимо больше всего прорабатывать. Джиоты Аэлитӕ банысан кодта сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадмӕ афоныл хъус ӕрдарыны нысанӕн ныййарджытимӕ психологион куыст кӕй хъӕуы, уый дӕр. Дзырд цыд хъӕуты цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс кӕныны фӕдыл дӕр. Очень хочется, чтобы медицинское направление и медицинская помощь была оказана также и сельским жителям, для того, чтобы наши и психиатры, и педагоги, психологи, и логопеды, они могли бы выезжать и в сельские местности, и те дети, которые имеют проблемы со здоровьем, это у нас ЗПР, это у нас с развитием речи есть дети, у нас много и в школьных учреждениях, и в детских садах. Сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын банысан кодта, ӕнахъомты ӕхсӕн фӕткхалӕн цауты профилактикӕйы фарстыты мидхъуыддӕгты министрадимӕ ӕнгом куыст кӕй кӕнынц, уый. У нас с ними очень тесное взаимодействие, и изначально, когда я уже вошла в эту должность, были направлены письма во все эти министерства о том, что нам необходимо взаимодействие для того, чтобы были бы более такие результаты ощутимые, и поэтому у нас с ними были устные встречи, и на сегодняшний момент любой прецедент, который происходит у нас на территории Южной Осетии и со стороны милиции, и со стороны больницы детской, это сразу же звонят в любое время дня и ночи, у нас еще работает круглосуточно горячая линия. Джиоты Аэлита ма ӕрдзырдта йӕ уӕрӕсейаг коллегӕйы ӕххуысы фӕдыл дӕр. Президент Джиоты Аэлита ма бахатыд, цӕмӕй йӕ уӕрӕсейаг коллегӕимӕ фембӕлды рӕстӕджы президенты номӕй бузныджы ныхӕстӕ зӕгъа се ххуысы тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕддӕриддӕр цӕттӕ у сывӕллӕтты фарсты фӕдыл баххуыс кӕнынмӕ. Коцты Зӕринӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, Бететы Алим, информацион рауагъды абон. Президент Гаглойты Алан бабӕрӕг кодта Республикӕ Хуссар Ирыстон 35 азы юбилеймӕ цӕттӕгӕнӕн куыстытӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕгимӕ уыд Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны базарадон минӕвар Таймураз Гогинов. Президент федта спорткомплекс Олимп-ы бахизӕн ӕмӕ йӕ мидӕг кусджытӕ цы декорацитӕ сӕвӕрдтой, уыдон. Бӕрӕгбонон мадзӕлтты сӕйраг хай уыдзӕн уым, афтӕ ма театралон фӕзуаты цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ дӕр. Президент Гаглойты Аланӕн уӕд кусӕгон инспекцион азылд бабӕрӕг кодта республикӕйы сырӕзтыл 35 азы сыххӕсты бон банысан кӕнынмӕ бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ куыд цӕттӕ цӕуынц, уый. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕудзысты 2-ӕм сентябры ӕмӕ экономикон форум уадзыны бонтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бабӕрӕг кодта стыр куыст цы сӕйраг объекты баконд ӕрцыд, уыдон. Сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд спортивон комплекс Олимп-мӕ, уым уыдзӕн сӕйраг мадзал. Народопроизводителя обеспечили место, шамай продукцию ровдисой, шамай рожурой, шикусиш. Менен оставить инвестортен вдисчестем ше перспективные направления те искусство Ирыстоны кӕдон мӕгӕнӕн ирбахизын. Экран джини, экран. Президент. Ну, хан экспозиция Северный Кавказ, ничего точно. Киф, киф, понятно, Викай Юсуфала. Я думаю, что на Кавказе прогремим рӕсугъд куыд ӕмбӕлы мӕ уровень организации дӕр ин абони ӕрмӕст площадкӕйы фарстӕн дӕр нӕ. Гӕнӕн ис мӕ мидӕгӕй кӕйдӕрты фӕнда мидӕмӕ бынат ма уа. Мӕ пожалуйста, Мӕ звукӕй изображу стыр экран, фӕнды йӕм уым кӕс, фӕнды йӕм ай тынг важный уыди мидӕгтӕ мӕ звук дӕр кӕй радтой. Президент бабӕрӕг кодта сценӕйы конструкциты арӕзтад ӕмӕ ма сӕйраг павильоны равдыстытӕ кӕм цӕудзысты, уым куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Уымӕй уӕлдай ма паддзахады сӕргълӕууӕг аныхас кодта кусджытимӕ ӕмӕ организатортимӕ дӕр. Сцену еще приподнимут или так будет? Сцену нет, решили, чтобы не делать ее слишком концертной, чтобы вот этой высоты достаточно, она как раз высоты форума. Фӕстиӕджы уже не экран, рухс, свет, музыка, звук очень. Звук дӕр тынг Beszabadulva nem a tiéd То есть Хуссар Ирыстоны абон у аразӕм мероприятиетӕ. Мӕ у бирӕ сӕлдӕр жюрӕг. Ахӕм датаимӕ, ахӕм юбилейный бӕрӕгбонимӕ 35 азы республикӕйыл хӕст кӕнынмӕ экономикон фӕндагыл, экономикон хъуыды кӕй стыр къахсӕфӕй шофӕрсы коммӕ райдиан. Махӕн алкӕмӕн дӕр бӕрӕгбон у уӕлдай нысаниуӕгджындӕр 35 азы сты нӕ адӕмы ӕхсар, фидардзинад ӕмӕ ӕнӕбасӕтгӕ тыхы истори. Ахсджиаг у, цӕмӕй республикӕйы сырӕзтыл 35 азы сыххӕсты цытӕн мадзӕлттӕ уагъд цӕуой бӕрзонд ӕмвӕзадыл, банысан кодта президент. Чегем тынг бирӕ адӕм ӕмбарынц, кӕй ацы нысаниуӕг ӕмӕ ӕмӕ кӕй ас фыдӕбон ӕмӕ архайд хӕссы. Фӕлӕ мӕнӕ ам бынаты куы фенай. Ӕрдӕбон ма мидӕмӕ куы бахызты сӕнӕттӕр уымӕн загътой, зӕгъын, ирын куы рсӕттӕ уа, уӕд ӕй бафснайджысты. Алчидӕр джы рӕсугъд у джен. Мӕ та йӕ куыст нал зынджын, фӕлӕ мӕнӕ херын чи зӕгъын байдайа ахӕм хъуыддаджытӕ арӕзтам бирӕ хӕттыты, мӕнӕ коммершӕуи терынмӕ сӕ мӕнӕ ам фенын кӕнӕм. Ахӕм масштаб кӕй исы, уый у тынг хорз ӕмӕ у тынг ӕхсызгон. Сӕмӕн нӕ нӕуӕг история Хуссар Ирыстоны фӕсыди фылдӕр фыдбылызтӕ. Хӕст, хӕдджӕзинад, маст ӕмӕ бӕстӕйӕн йӕ экономикӕ размӕ куыннӕ цӕуа, уӕд ын сомбон нӕй. Ӕмӕ ахӕм бӕрӕгбонмӕ 35 аз республикӕйы бӕрӕгбонмӕ баиу кодтам ӕхсӕнадон экономикон форум. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ херын бамбӕрстон раст хъуыды кӕй уыди, уый. Афтӕ мӕнӕ куы акӕсат нӕ бакомкоммӕ дыууӕ фыст. 35 лет провозглашения Республики Южная Осетия на первый экономический международный форум Южная Осетия горизонты инвестиций. Мӕнӕ шымӕ нӕуидӕр хафтӕ хъумӕ уыдаид. Иннӕрдыгӕй акӕсгӕ зыны афтӕмӕй. Хизӕнӕй сын уазӕн кӕй нӕ уыдис ацы мадзӕлттӕм, ӕви мӕ фӕнды зӕгъын, мидӕгӕй дӕр уыдыстӕм, иумӕ бахуыссыдыстӕм, ӕвӕццӕгӕн уӕхӕдӕг дӕр ӕй федтат. Олимпы нӕ ацы залты нӕ алчидӕр уӕдмӕ уыдис. Ирын куы бахуыссыдыстӕм, уӕд мӕ бынтон ӕндӕр ранмӕ бахаудта, ахӕм аурӕджы сарӕзтой. Кӕд ӕй хъуыды кӕнут, указмӕ гӕсгӕ оргкомитеты хистӕрӕй нысангонд ӕрцыд Таймураз Зурабович. Хевӕдтӕй абоны бон-иу нӕ лӕугӕ ӕхсӕвӕй-бонӕй фыдӕбон кӕны шы къорд, шы командӕ тымбыл ис шы къордимӕ командӕимӕ, администрацияимӕ. Ӕмӕ абон мӕнӕ уынӕм хъуыддаджытӕ фӕкӕронмӕ кӕнын чумӕ сӕ рӕсугъд ӕмбӕлон ӕмвӕзадыл арызт кӕй сӕуынчӕуи. Уый фӕстӕ президент бабӕрӕг кодта Хуыбылты Валерийы номыл стыр парк парчы территорийыл ӕхсӕнадӕмон экономикон форум ауадзыны фӕлгӕтты уагъд цӕудзысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Форуммӕ кӕнӕ бӕрӕгбонмӕ сӕмӕ фӕнды арызтдӕр сӕ фӕсте хуимӕ ничи ахӕсджын арызтдӕр сыдис. Дарддӕр нӕ сывӕллӕттӕ хъазджысты кӕнӕ футболӕй, кӕнӕ баскетболӕй, кӕнӕ волейболӕй. Мӕ абоны бонмӕ дӕр стыр, бирӕ стыр плюстӕ ӕнхъӕсы форуммӕ арызтытӕ сыдирмӕ студонӕй дӕр тынг бирӕ плюстӕ ис. Йӕ инспекцион азылды рӕстӕджы республикӕйы сӕргълӕг бабӕрӕг кодта театралон фӕзуат дӕр. Уым та уыдзӕн стыр бӕрӕгбонон концерт хуссарирыстойнаг ӕмӕ уӕрӕсейаг эстрадон зарӕггӕнджыты хайадистӕй. Ныридӕгӕн монтажгонд цӕуы сценӕ. Специалисттӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сценӕ цӕттӕ уыдзӕн мадзӕлтты райдианмӕ. Даже ваше население подходит, говорит, ребят, если что-то надо, ради республики мы готовы помогать физически, что от нас требуется. Мы польщены. Ну, спасибо большое вашему населению, вашей стране. Вы молодцы. Нам очень приятно. Мы будем это дублировать на нашей стране обязательно. Ну, мы по-другому и не думали, что так будет. Как бы мы первооткрыватели после всех моментов. Это же первый экономический форум у нас 18 числа в вашей республике. Там наше руководство нашей страны, первые лица, так скажем, будут приезжать. Поэтому мы стараемся и хотим, чтобы ваша республика процветала. Нам это важно, потому что, ну, должны все делать по-дружески. Мадзӕлттӕ бацӕттӕ кӕнын ӕрмӕст историон бон аккагӕй банысан кӕныны тыххӕй нӕу, фӕлӕ ма ацы бӕрӕгбонӕй Хуссар Ирыстоны экономикон статус фидардӕр кӕнынӕн спайда кӕныны тыххӕй дӕр. Плиты Яна, Медойты Ренат, Гуызытаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд «Абон». Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц фӕлхасгӕнджыты бартӕ ӕмӕ адӕймаджы хӕрзиуджытӕ хъахъхъӕныны фӕдыл комитеты кусджытӕ дӕр. Уый цытӕн сын арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Арфӕйы дзырдӕуы: Уӕ службӕйӕн стыр нысаниуӕг ис Республикӕ Хуссар Ирыстоны санитарон-эпидемиологон уавӕр бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Низты профилактикӕ ӕмӕ цӕрджыты ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны сты уӕ сӕйраг хӕстӕ. Ахъаз кӕнут профилактикон медицинӕйы фӕдыл паддзахадон политикӕ ӕххӕст кӕнынӕн. Цӕсгомджынӕй хъахъхъӕнут адӕмы тӕссаг инфекцион низтӕй ӕмӕ республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты ӕнӕниздзинад ӕмӕ куыстхъомдзинад. Мӕ зӕрдӕ уӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, амонды ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Ацы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг куыстуаты архайды фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Санитарон-эпидемиологон службӕ кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Сӕ куыстӕн кӕд алы хатт фенӕн нӕй, уӕддӕр йӕ хатдзӕгтӕ махӕй алчидӕр зоны. Уыдон сты нуазыны доны ӕмӕ тӕрхджытыл хӕлцадон продуктты гъӕдмӕ ӕмӕ скъолаты сыгъдӕгдзинадмӕ хъусдарын, экспертизӕтӕ ӕмӕ вазыгджын лабораторион басгӕрстытӕ уадзын. Растдӕр уыдон хъахъхъӕнынц республикӕйы санитарон-эпидемиологон хӕрзиуӕг, лӕууынц низты фӕзынды ныхмӕ ӕмӕ нӕ хъахъхъӕнынц тӕссаг низты фӕзындӕй. Служба состоит из нескольких подразделений. Это три управления. Это санитарный надзор, управление эпидемиологического надзора, управление по защите прав потребителей и несколько, они сами тоже состоят из нескольких подразделений, отделов. По большому счету наши специалисты выполняют свою работу практически во всех сферах жизнедеятельности в нашей республике. Комитеты кусджытӕ ауадзынц цӕстдарӕн мадзӕлттӕ ӕмбӕстӕгты, амалиуӕггӕнджыты ӕмӕ юридикон гоймӕгты куырдиӕттӕм ӕмӕ хъӕстытӕм гӕсгӕ. Цы информаци райсынц, уый бындурыл ауадзынц мадзӕлттӕ. Афтӕ ма развӕлгъау фидаргонд графикмӕ гӕсгӕ мадзӕлттӕ ауадзынц базарадон, ӕмбӕстагон хӕрд ӕмӕ коммуналон объектты дӕр, куыд Цхинвалы, афтӕ районты дӕр. Мы нашу работу строим на плановых проверках, которые согласовываются с Генеральной прокуратурой. Но в течение года мы также выполняем и внеплановые мероприятия по обращениям от наших граждан, по каким-либо полученным информациям, ну и различные рейдовые проверки, когда в этом бывает необходимость. Томайты Залина 12 азы кусы санэпидинстанцӕйы у паддзахадон бюджетон уагдоны гигиенӕ ӕмӕ эпидемиологийы центры сӕйраг дохтыр. Уымӕй размӕ та фӕкуыста ведомствӕйы ӕппӕт лабораториты дӕр. Куыст у вазыгджын ӕмӕ бӕрнон, фӕлӕ уыимӕ иумӕ цымыдисон дӕр, зӕгъы Залинӕ. У нас есть три лаборатории, которые выполняют санитарно-гигиенические исследования, санбак-исследования, исследования ПЦР и паразитологические исследования. Мы проводим исследования не только клинического материала, но и исследований объектов окружающей среды. Центры кусджытӕ сты сӕ куысты дӕснытӕ, уыдоны ххӕст кӕнынц цы хӕстӕ сыл ӕвӕрд ис, уыдон. Фӕлӕ хорз уаид, кадртӕ ма ног специалисттӕ куы фылдӕр кӕниккой, уый, банысан кодта Томайты Залинӕ. Нам бы хотелось, чтобы кадровый состав был больше и, соответственно, исследований, мощность наших лабораторий тоже будет больше. Вот. Но на данный момент у нас достаточно специалистов, то есть весь объем работы, который у нас есть, мы его охватываем и, в принципе, проводим все исследования, которые к нам поступают. Санитарон службӕйы истори райдыдта цалдӕр азы размӕ. Ивд цыдысты йӕ нӕмттӕ, хуыздӕр кодтой куысты уавӕртӕ, фӕлӕ ӕнаивгӕ баззад сӕйраг хӕс – адӕмы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын. Ныр ног уавӕрты ацы куысты нысаниуӕг кӕны ӕрмӕстдӕр стырдӕр. Пользуясь случаем, я хочу поздравить всех моих коллег в Южной Осетии и в России. Тоже отмечается сегодняшний праздник. И хочу всех поздравить и пожелать крепкого здоровья, благополучия, больших успехов в очень нужной, важной и нелегкой работе. Хочу поздравить нашу организацию, моих сотрудников, всех работников санитарной службы с праздником, пожелать им здоровья, успехов в работе, в жизни, чтобы благополучия. Комитет рацыд даргъ ӕмӕ вазыгджын фӕндагыл. Ведомствӕйы кусджытӕ зонынц сӕ профессионалон цӕттӕдзинадимӕ баст кӕй у ӕмбӕстӕгты цард. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны кусджытӕн дзырдӕуы арфӕйы ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ. Фӕлӕ сӕхӕдӕг куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сын иууыл хуыздӕр лӕвар уыд ӕмӕ ныр дӕр у республикӕйы эпидемиологон уавӕр ӕмбӕлоногыл куы уа, уый. Чертхъоты Регина, Коцты Аида, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Абон ма сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц хъӕды хӕдзарады кусджытӕ. Уый цытӕн сын арфӕ ракодта президент Гаглойты Алан. Арфӕйы дзырдӕуы. Уӕ архайдӕй стыр хайбавӕрд хӕссут Республикӕ Хуссар Ирыстоны экологион ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынмӕ. Уӕ профессионализм, уӕ архайдыл иузӕрдиондзинад ӕмӕ ӕрдзмӕ аудгӕ ахаст сты кады ӕмӕ бузныджы аккаг. Ныфс мӕ ис, уӕ зонындзинӕдтӕ, фӕлтӕрддзинад ӕмӕ хъӕды хъӕзныгдзинӕдтӕ бахъахъхъӕнынмӕ тырнынадӕй дарддӕр дӕр кӕй пайда кӕндзыстут Фыдыбӕстӕйы хӕрзиуӕгӕн, уымӕй мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад, амонд, хӕрзиуджыты ӕмӕ дарддӕры ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Ног талатӕ ныссадзыныл зайӕгойтӕм зилыныл чи кусы, стӕй ахадгӕ ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдтӕй рационалонӕй пайда кӕныныл ӕмӕ сӕ хъахъхъӕныныл чи архайы, уыцы кусджыты тыххӕй у нӕ радон репортаж. Йӕ цард хъӕд хъахъхъӕнынӕн ӕмӕ ӕндидзынӕн чи снывонд кодта, уыдоны фыдӕбонӕн саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Абон республикӕйы нысан кӕнынц хъӕды хӕдзарады кусджыты профессионалон бӕрӕгбон. Ацы бӕрӕгбон у хъӕды хъӕздыгдзинӕдтӕ бахъахъхъӕныныл ӕмӕ сӕ фылдӕр кӕныныл чи кусы, уыцы адӕймӕгты профессионалон бӕрӕгбон. 162 тысячи гектар у махӕн нӕ хъӕд. Фӕлӕ 82 годы ма уыди таксация леса, лесоустройствомӕ уыцы чиныгмӕ гӕсгӕ у 162 тысячи гектары. Уымӕй 80% у лиственный. Иннӕ та хвойнимӕ, уыцы хвойнийӕ дӕр йӕ фылдӕр хай, можно сказать, иууылдӕр зайы Зауы районы. Хуссар Ирыстоны хъӕды хӕдзарады кусджытӕ кӕнынц хъӕды талатӕ садзыны ӕмӕ сӕм зилыны куыстытӕ, афтӕ ма архайынц хъӕды ӕрдзон хъӕздыгдзинӕдтӕй раст пайда кӕныны ӕмӕ сӕ бахъахъхъӕныны фӕдыл куыст кӕнын дӕр. Алкӕцы уалдзӕгыл дӕр 4500 тала ныссадзын байдайы ӕмӕ алы фӕззӕгы дӕр хъахъхъӕд цӕуы хъӕд контролӕй кӕнын, цӕмӕй незаконон лыгтӕ ма ссӕуа нӕ бӕлӕстӕ. Хъӕдгӕстӕ сномер кӕнын байдайынц, цӕмӕй ӕрмӕстдӕр уыцы ран лыг цӕуы бӕлӕстӕ. Хъӕдгӕстӕ хуыздӕр зонынц, кӕм хъӕуы ракӕнын. Мӕ курӕг дӕн, уавӕрӕй пайдагӕнгӕ нӕ адӕмӕй зынаргъдӕр махӕн ницы нӕй. Мӕ цӕмӕй кӕм ӕнцондӕр у, уыцы ран ма кӕной бӕлӕстӕ, фӕлӕ хъӕдгӕс кӕм нысан кӕнын байдайы, уыцы ран цӕмӕй кӕной. Хӕстон архайдтыты рӕстӕджы республикӕ нӕ рухсӕй куы баззад, уӕд хъӕд уыд хъармдзинады иунӕг фӕрӕз. Ныр нын хуыздӕр фадӕттӕ куы ис, уӕд нӕ хӕс у, цӕмӕй хъӕд бахъахъхъӕнӕм ӕмӕ калӕм ӕрмӕстдӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг уавӕрты, банысан кодтой хъӕды хӕдзарады кусджытӕ. Алчидӕр нӕ хъуыды кӕны мӕ нӕвӕдзӕм азты Советон хицауад куы ныппырх и, уӕд уыцы дудгӕ бонтӕ, уыцы уӕззау бонтӕ мӕ уыцы бонты мидӕг нӕ фыдӕлтӕ нын цы зӕхх бавӕрдтой, цы зӕхх, цы хъӕд бавӕрдтой, цы хъӕд бахъахъхъӕдтой, уыцы хъӕд райста йӕхимӕ стыр уӕз, стыр зындзинад. Нӕ горӕты дӕр ма, нӕ хъӕуты дӕр нын иу хӕдзары уазал кӕнын нӕ бауагътон. Кӕд специалисттӕ сидынц, цӕмӕй йӕм уа аудгӕ ахаст, уымӕн ӕмӕ йын стыр нысаниуӕг ис экологион баланс бахъахъхъӕныны хъуыддаджы. Хуссар Ирыстоны территорийыл сӕйраджыдӕр ис хихджын ӕмӕ сыфтӕрджын хъӕдтӕ. Стыр нысаниуӕг и махӕн нӕ хъӕдӕн хостӕрджынӕй, мах хуызӕн ӕрдзвӕтчыгӕн дунейыл дӕр никуы нӕй. Воздух дӕр сыгъдӕг кӕны. Ӕрыммӕнӕ хвонитӕ кӕдон ис, уыдон астматиктӕн мӕ бирӕ низтӕн сӕ уӕлдӕф у тыхджын дзӕбӕх. Мӕ иууылдӕр имӕ райсӕм мӕ нӕ хъӕд бахъахъхъӕнӕм. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон чи нысан кӕны, уыдон се ппӕт дӕр сты сӕ куысты уӕлхъус. Мӕ мӕ фыццаджыдӕр стыр бузныг зӕгъы фӕнды заслуженный ветерантӕн ӕмӕ уыдонӕн сӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Уыдон йӕ рӕстӕджы къаддӕр бахъахъхъӕдтой мӕ кӕстӕр фӕсивӕды дӕр кусын сахуыр кодтой. Стыр бузныг нӕ президенттӕ рӕстӕг рахицӕн кодта, мӕнӕ зӕрдӕбынӕй дзӕбӕх ныхӕстӕ, хорз ныхӕстӕ бахӕлар кодта, йӕ сӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд. Хъӕдыл аудынӕн ис фыццаградон нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ нӕуӕй ифтонг кӕны, туаггуырӕй сыгъдӕг кӕны уӕлдӕф, фӕлмӕндӕр кӕны ӕрдзон уавӕртӕ алыхуызон зайӕгойтӕн ӕмӕ цӕрӕгойтӕн та у сӕ хӕдзар. Афтӕ ма нӕ ифтонг кӕны хӕрд ӕмӕ хосгӕнӕн кӕрдӕджытӕй дӕр, банысан кодтой хъӕды хӕдзарады кусджытӕ. Кокойты Анжела, Медойты Ринат, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ ныр та базонгӕ цавӕр боныхъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕсткъуайсайы бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 12. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 11 градусы, ӕхсӕвы 13. Знауыры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 15. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 2 градусы, ӕхсӕвы 14. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 2 градусы, ӕхсӕвы 15. Сымах кастыстут информацион рауагъд «Абонмӕ», студийы уыд Кокойты Анжела. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.